ati reka rero iyo programme ihabe kugira ngo tuzoze turatwara n'abandi tuje kuraba ayo masi touristique ibyo bigo vy'iratiro vy'iwacu ni izo programme rero tuba dufise kabiri mu mwaka iya mbere izoba muri mai le 20 na le 21 ou cette fois-ci tuzoja mu ntara ya Rutana tuja no mu ntara ya Gitega ego okay nashaka nivugire ko izo le 20 azoba ari samedi ku bantu kurumva muzogenda mu Rutana muhereze Igitega yego ku bantu bashaka ko bafatiriwe nka samedi bavuga ati dushaka kuza mva twahomvye mu Rutana tujigita ko nibaza ko nikuya ko pase mu yindi muso wa kabiri muva Igitega mu visita amasite ari mu nzira yo kugaruka Bujumbura birakunda ko umuntu ashaka kuza le 20 akifatanya na mwebwe. Voilà, le 21 tuzoba Igitega naho nyene tuzoca ku masite touristique yaho le 21 kuko azoba ari Gitega kuko niho tuzorara hamaca tubandanya n'Igitega nawe nyene arashobora kuza ubwa cette fois-ci tuvugana ukundi kuntu ashobora kuza. Hari ahantu umva ugiye baragutembereza, hari ahantu hari hahwana Tanganyika na Rusizi. Rusizi sinzi yinjira mu Tanganyika. Voilà. Tanganyika murayizi umenga ni amazi arera ari bleu. Rusizi nayo umenga sinzi nk'abantu bava ibicafu nka nahangwa. Ariko ahantu hageze hariho difference. Urabona ko amazi y'ubucafu uyashizemo n'amazi meza byose bica biba y'ubucafu. Ariko aho hantu urabona difference kabisa ntavangana. Donc ayi bucafu arafise hanagarukira ego na Tanganyika hanita atanguri irahari vyerekana amazi ya bleu nayo yandi acafuye ubona amazi ahura ariko sinagiye warahomvye. Anyways inkuru zarizo mugabo nyamukuru mwazimbise nyamukuru cyambere nuko mwese le 20 mutuza mugatembera ubone mugatembera namwe nabandi baje n'abarundi gwaruka mukiga kahise ku Burundi mukiga ama histoire y'u Burundi mwibaza ko muzi mutazi parce que uhageze hajya niho usanga ruvuga ati cyane ibintu kumbe nuko bimeze wowe baza ngo warubizi ntavyo waruzi hama ikindi naco nuko abifuza imipira twababwiye hano mushaka kwisanga ni muri Salon Boutique muri akabaka no kuri bureau ya Visit Burundi aha kuri ihera ahari inzu building ihera ego canke kwa boss manutse gatoya kuri akeza canke kwa maza. Bonjour, bon après-midi, mwaramutse mwiriwe wakunze bose Siren Vibes. Mumeze neza murakomeye natwe turaho turashima Imana. Je twawuzira code. Yego kweri niko nitwa. Aba kuri Instagram murashaka kundonka kuri Facebook ndayikoresha Facebook. Rimwe no kuri TikTok. Nonga kuri YouTube murashaka kwandika ozi mugacha mubona ama video yanje canke ibiganiro vyanje. Niko nitwa hama ija nitwa Siren Vibes kuba Siren Vibes niko yitwa. Anyways no musiga murabibona ko twese kambaye ama t-shirt asa mucamu mubona ibyo tugiye tuvuge ko uno munsi tuvuge kuri Visit Burundi. Abantu benshi muramaze kwimenya abatarabenya mugira muyimenye. Ariko nifuza gose ko benshi muyimenya kubera ko nimbura umurundi you have to know Visit Burundi fo kumenya ivyiwanyu wambare brand ziwanyu hama ntaravuga byinshi banshimira abantu bose bari abarundi bakaba proud yo ko abarundi ndaza kutanga amafoto nuru ashiyemwe amafoto muri video y'abantu je surtout bavuga ngo abakiriya banje bagura imipira muri kuri Salon Boutique ya Visit Burundi bari hanze bari buraya hari abantu bari muri Australia maze kuronka imipira benshi abari muri Canada maze kuronka imipira benshi abari muri Belgique benshi abari ngahanyene mu Burundi baza kuyigura bakayambara mu barabara benshi ni juste pour montrer que iyo uva heba mu Burundi uri fier kuba mu Burundi uri fier kubwira abantu ati je mva mu Burundi bazarayo mu iwacu ngene hameze ibiza vyaho ko ndazi kwiza vyaho muzi ari vyinshi rero reka nakira atumira abantu uyu munsi namwe mu bajene bagize bavuga gute ni organisation canke ni bizamo kugira bashobore guteza imbere tourisme mu Burundi reka ndabakire kora ko barafise n'ikintu bashaka kubabwira inkuru shasha ko akenshi iyo baje ngaha baje kubabwira inkuru shasha nk'ikintu bako barategura ku bwanyu mugabo reka ndabakira bitubwire kamere kuri
Ladies first. Yeah. Meze neza. meze neza cyane Karibu muri Silent Vibes. urakoze cyane Kuva wabe umujya muja muri je ni ryambere Ni gambere Ego. fokose wari watuzaniye amahereni na dada. ego Urakomeye. ego ndakomeye ego Karibu muri Silent Vibes kandi. urakoze cyane Ego hamareka baza kwakira batwambaye imipira isa. Mademoiselle gahagisha yihangana. Diaspora ase Assez bien mama. uko diaspora wapi kwanza? Wanyakabiga. Nyakabiga sigari Burayi. Jamba njye mpamagara sumu diaspora. Njye ngenda mpamagara diaspora. Yitwa Rodrigue makuru ya. Ni meza vraiment. Urakomeye. Turaho turashima. Ego. Apa utwa Rodrigue ndembega. Ni Rodriguez King. nta kirundi afise Ego. Ndakwereka karangamuntu. Ngo Kandi ugira Imana sange biri. wenda après ndayikwereka. Ndakubara mad. Dasa yagiye utwa gute amazina yose. jewe nitwa urakoze Lasia Noel Oh, turitirana. ego sha bayirakoze gusa Turitirana hari umuntu yitwa Irakoze w'igisuma. Numvise yarambabaje vraiment. birababaje Yarambabaje kuri abayirakoze n'isonga turi abantu bimbwa vraiment. ego Turi abantu b'abagabo b'abashinga ntera abafasoni. Umuntu yitwa Irakoze akora amafuti no kutukisha izina ryacu. Ntumze mu bisubire. kutwicira Muze mu bisubire muzo bihebe sivyiza. Mademoiselle karibu nawe. Merci beaucoup. Umeze neza. Turashima no kuri. Ego banza uramusaba kunzi wacu mu idondora. Tuvuga ni mpamvu uje tama imipira Visit Burundi. Nibawungurire. Nta ufise. Nta ufise nibangurire. Bande bakugurira uzobigurira wowe wenyene. Abakunzi ba Silent barashaka kuwungurira. Okay, abashaka kugura umupira rero baca bivuga hakiri kare. Voilà, bica vyoroha. Ego. Twagute. Nkaba nitwa Ingabire Cornera. Future Miss. Fitiyo Miss Burundi. Ari muri competition Miss Burundi. Nibyo? Ego. Numero kwambi. 7. Numero 7. Naramushize kuri story yanje. Abantu baraba ama story yanje nibaza ko mwarayikinze ifoto yiwe. Mba mutarabikoze sasha. Murankunda mutankunda vraiment. Foko munkunda muza muri times ndaberetse ikintu muce mukiraba mukirayikinge mugikunde. Anyways reka rero tubane tuganirire ku Visible nshaka mbere ku muhungu ndakugore canke mbere kuri rasi. Oya nkuko twatanguye let's face reka dutangure ku bakobwa. Mu bisanzwe Rodrigue ku bantu bamuzi sukavuga vraiment. wapi je ndatangaye Oya lega biba bivana n'ahantu umuntu aba ari cyangwa na mood umuntu aba arimwo pour le moment urumva tuje gushikiriza ikintu urumva ifapa ko umuntu ucumenga babantu yes reka tumwitege mu nyuma Twereka two turatera story. okay urampaye urusha rero okay d'accord Uguru mukanya bava kuvuza ingoma. cyangwa uko makakaruru Kuwahero ushi. oya wampaye urusha Feel free. okay Nimba ushaka gusa rusari. sawa Ega mu Burundi n'abasazi nk'abo barahari. Foko twereka abantu n'abasazi umuntu akunda vibe y'ibisazi akunda ibintu nyene ebana ivyindu. Ego frame. Muhe na Rodrigue ahantu mu kirori ahantu yicaye muce mumenya tu hano muri rugira wake. Kwera azovuza ibikongoro ku ngoma azobatambira azotenda indirimbo batariko bararirimba. ahubwo reka tuba mbo niko tutaravuga n'ibituzanya mvete kubona yo mood ni kaze mu byo bintu tugire tuvuge mu mwanya. Of course. cyane Basi abantu dusigurire gatoya kuri Visible Burundi ku bantu badaherutse kubona ibiganiro byashaka kumva exactement ivyo mukora. Dusigurire ihangiro canke gutyo no bivuga. Icifuzo canyu muko murakorera ko muri uwo mwaka. icambere reka mbanze gato sigure gato iceco Visit Burundi ni agence ya promotion na développement du tourisme twagiye hamwe turaba jeune turavuga tuti ni igiki twokora kugira ngo igihugu cacu gitere imbere cadusanga igisata ca tourisme nico twokoreramwo kubw'ivyo rero twaciye tugira na programme yitwa Tembera Burundi ariyo twama tugira kabiri mu mwaka twama dutegura amatourne kugira ngo twege ubwacu kugira ntituze tugire ya promotion abanyamahanga y'ibintu tutazi tubavuga tuti twahora tubyiga mu mashuri tukavuga ati isi touristique irahanahana mugabo reka twibonene tuvuga tuti turi batoma ati reka rero iyo programme ihabe kugira ngo tuzoze turatwara n'abandi tuje kuraba
ayo masi touristique ivyo bigo vy'iratiro vy'iwacu nizo programme rero tuba dufise kabiri mu mwaka iya mbere izoba muri mai le 20 na le 21 ubu cette fois-ci tuzoja mu ntara ya Rutana ca tuja no mu ntara ya Gitega ego je ndibuka ihariyo twagiyemo naho nyene twagize 2 jours max basha babiryoshe mama hara dernièrement twagikanda mu benera kabosi amazi kuzari Nyanzarake ubu twarahuye arambwira ati ash napashwa enda ntushaka gusiba ugiye rimwe ntushaka gusiba utafite ikintu kifatiriye kimwe nyene bwati ikintu ko sishobora kugita zikurikira ntushobora gusiba vagenda rimwe gusa uhura na ambiance y'abajeune tesa aba guide touristique babiryoshe gose iyo urayiteguye gute iyo winge niteguye kugira ngo umuntu ashobore guparticipa azoriha hariho 100,000 ticket iri simple hariho 180 kuri couple iri marié hariho na $80 ku munyamahanga dafite ubwene gihugu bo mu bw'iwacu ego hama date limite twe twavuze ko ari gushika so dimanche gushika minuit umva weekend turakora tu kugira ngo benshi baze ego okay nashaka nivugire ko izo le 20 azori samedi ku bantu kurumva muzogenda mu Rutana muhereze Igitega yego ku bantu bashaka kuba bafatiriwe nka samedi bavuga ati dushaka kuza umva twahomvye mu Rutana tujigita ko nibaza ko nikuya ko pase mu yindi muso wa kabiri muva Igitega mu visita ama site ari mu nzira yo kugaruka Bujumbura birakunda ko umuntu ashaka kuza le 20 akifatanya na mwebwe voilà le 21 tuzoba Igitega naho nyene tuzoca ku masite touristique yaho le 21 kuko azoba ari Gitega kuko niho tuzorara hamaca tubandanya n'Igitega nawe nyene arashobora kuza ubwa cette fois-ci tuvugana ukundi kuntu ashobora kuza ego kuri ku kafish canke ku kantuze yakiwacu kariko numero arashobora kutwandikira katubaza byose twaca tubivugana twaca tumupangira nawe ingene ashobora kutujoininga kaza abafish baza ko ari ku ma platform yanyu ego ni Visit Burundi ASF aba ashaka kuronka ama contact ashaka kuja kuraba kuri page yabo ya Instagram Miss wacu tu fais quoi muri tour y'uyu mwaka bakujeje biki bon ni bisanzwe njeje communication ya comité yo gutegura ino voyage yego ndiko ndakora iki kugira ndabemeze ndiko ndahamagarira abantu kuzoza muri no voyage kugira bamenye ivyinshi kuvyerekeye akaranga ku Burundi ivyiza igihugu cacu dufise benshi abajene turahurumbira tukarota kuja kuraba ibintu vy'ahandi tukibagira ivy'iwacu kuko atavyo tuzi ni muri ako karyo nyene ca duhamagarira abajene abavyeyi abakuze bose baraba batumiwe muri no voyage kugira baze kumenya vyinshi kuvyerekeye igihugu cacu banavyibonera mu maso mu yandi Rodrigue karame ama voyage yose waragiyemo asha yose ntauri bumpungire kabisa ya mbere yari yindi yo mu buke oya iteza imuramvye iteza mu cyaye yari ya mbere twari kumwe ya kabiri yari yahe ya kabiri yari muramvya Gitega muramvya yo kuri Tredo Kiganda Gitega ya gatatu yari mu Cibitoke mu Kwidogodogo ya kane ya Nyanzarake hose niho wari utubwire hamwe rapfuye uri mu biso kora ko hose baratubwira histoire yaho hantu twagiye kwa nyene bakora icayi turagenda Gitega kuri musée yego tubwire histoire wibuka bakubwiye wabaye impressionné par iyo histoire taruzi avant ntanguriye imuramvya mwiteza benshi tora tunyicaye meni bazi exactement ingene bagikora n'ingene bagihingura en fait twarize ukuntu ijya ico twe tunywa uri kuraraba honyene
oya ni ni ya mbere nyene yego twe tunywa nga ya ico tunyo oya ntabwo ari iya mbere iya mbere iya mbere genda wagira mu nyuruzi twe tunywa ngira nk'iya kane yego nemfete nako ndasigura yakasigura production yayo ingene bigenda n'imirima yabo ingene hari nature ingene hasa neza uhashitse honyene urabona ko Burundi vraiment dufise ubutunzi bukomeye après twaravuyeho tuja Gitega ya kabiri Muramvya Gitega twaraciye kuri mize baratwereka amantuze ya kera nk'ibi bidede abamikazi bambara ahantu umwami yagira hariho ahantu yicara umva ugize muri mize y'Igitega baragusigurira kose ingene hameze n'igitanda cyaho bakakubwira histoire yaho hantu urumva uri kuvuga hahandi bavuze ingoma oya no oya no kuri mize muri mize ndani gishora hari ingoma ego nubundi sibona hari inzu y'umwami yamweze igisabo handi bavuga yahungiye hari igitanda ariko rero no muri mize nako navuga kuri mize muri mize umva hari histoire y'umwami wose bakakwereka aja icumu giwe yatwara mu rugamba inkinzo ibiki aja teni yambara pulo moma tubona abasoda ibiki ariko barakwereka ibintu byose yambara agiye ku rugamba hama tuvuye ngaho tuja 3e edition tugeze muri 3e edition yo mu Cibitoke ava mu Cibitoke twaraciye muri Prendora Rusizi hari ahantu umva ugiye baragutembereza hari ahantu hari hahwana Tanganyika na Rusizi sinzi yinjira muri Tanganyika voilà Tanganyika murayizi umenga ni amazi arera ari bleu Rusizi nayo umenga sinzi nk'abantu bava ibicafu nka nahangwa ariko ahantu hageze hariho difference urabona ko amazi y'ubucafu uyasizemo n'amazi meza byose bica biba y'ubucafu ariko aho hantu urabona difference kabisa ntavangana donc ayo bucafu arafise hanagarukiye ego na Tanganyika hanita atanguri hari vyerekana amazi ya bleu nayo yandi acafuye ubona amazi ahura ariko sinagiye warahomvye twarabona n'ibikoko uri mu bwato biri hamande ya hippopotamus murarinda mutagira inkono nibuka uvuze ko turinda aka petit histoire hari umutipe w'umugenzi wacu Darcy yari mu bwato tuko turagenda bakora twereka ahantu nyine ingona ziba ziri afete bakubwira ko ahantu zijya batomba bagutembereza ni za moteri ariko bazimije moteri afete moteri ikiraka ingona ntizishobora kuza ariko rero bajimije aho ziri ziza rero kubera mugida dusigurira ibiki ifareke bazimya kwanza moteri tumva dazi barazimije umva bahejeje kudusigurira ko ngo moteri bayijimije umva ziruka ijya bru ya moteri rero baca barayizime ubwo nyene mama we yakomye induru nzaciye zize oya ntizaje ariko oya bobo bajya bo kuri Rusizi bajya bagize baho baramenya kuzirokariza ahantu ziba ziri okay hama après tuja mu Cibitoki d'abord mu Cibitoki hariho nafite benshi bazi ko amashuha ari mu Rumonge gusa me mu Cibitoki hari amashuha benshi navyo bazi bumva gusa Cibitoki ari ibitoki tusarumva ko nk'izina Cibitoki ariko ntibazi ko hariyo amashuha yonyene umva amazi yikura mu kuzimu kandi akabashushe kuri degré wonyene ugize gutyo umenga ushizemwe amayani ayo mazi acacika icayi ego sage mugaba mukibira oya mwishamba niba yishambiriye ni kuri frontiere kunuze y'u Rwanda n'u Burundi baranatweretse aranatandukanye hariyo ayo ushobora kujamo n'ayandi udashobora kujamo kubera ukungene ashushe cane okay hanyuma hama
4e edition tuja twaraciye iwanyu imwaro kwa Miganda. Onye urazi na histoire yo mu yajya nayuzi. Kandi kaca yitwa ngo n'umunyamwaro. Ibyo wowe ntibikura abandanye inkuru yawe. Kazimanzi ku Gasumo. Niho uzi gusa. Ariko wajya kwa Miganda nawe uzi. Ni hehe kwanza? Naho yes, nambaye ba. Banyumvira. Nivyo tuko turagira kugira abantu twese tumenye histoire. En fait hari ibintu twiga mu kwishuri ariko tudashobora kuexplica utahashitse nyene ngo babigusigurire neza. Kwa Miganda habaye iki? Ikintu bashaka kuhamenya. Ushaka kuhamenya? Kandi nsacanja yo vuba. Reka dutegure tourne yawe hama uturihe hama tukutware hama tu. Voilà. Kuko ngaho tumva tuko turaguha amakuru. Nta kibazo. Mushaka ngahe? Uwo urazoza tubivugane. Mushaka ngahe? Urazoza hama tubivugane. Nambuzoza wenyene nambuzoza n'abandi urumva iyo ni facture ziguma ziduga cyangwa zigaye. Ntaco abantu mwifuza ko dutemberana mu ndondere ndabahe nimero ya Salon Vibes 76711 isi si nimero yanje s'il vous plaît, si nimero yanje nimero ya Salon Vibes ntabwo yeje nzobishura mugabo mwiyandikisha muri Samer tugende gutembera imwaro kwa Miganda cyangwa yapana kuja kure en fait n'ubu nibyo muri Sama iyo ntizoncika muzogenda mu ntara zingahe ubu wose uzofata imisi 3 ako naga surprise mbwa twakapuze super wala rumba ni ibintu mega Sunday meal. Okay, tugeze kwa Miganda ntabwo wambwira ikintu cyabereye uzobimenya hama bazumbwira yavyibagiye. Okay, basi tugende Nyanzarake sivyo wahamenye iki Nyanzarake cyangwa ikintu wakunze gose nakunze hari kumukeke ndago mukeke no ngaturayiki mukeke iratandukanye niyo nga iratandukanye yaje hari ino bazana dutoya ibihariya ni binini urumva ko kandi hajya iba ikiri mishasha ariho bakiyiroba nkaduha ibintu bimaze iminsi hashaje nagiye byari ku isoko nibari muvumera ndabona umukeke muzima gutya rega muzima utarapfa gutya ahubwo sindavyibuka yo mana yanje uca ukumbura umukeke naciye nkoma indura ugati basibanza wica amabaca bawumanika ngaho kuri iyo meza bazana mizima no ngahanya ngo bararinda bizanya ariko urumva Nyanzarake umukeke utarigeze upfa ugashika mu isoko utarapfa bako bakiwuro oyo ngira baba sinzi ngira Tanganyika ngaho nta mikeke ishikaye iyo nga ngira baraduke dutoya parce que aho barobera umenga uja kure kandi ugiye kure nawe umenga ngo ibiki yego kandi ikindi kintu bibagiye Nyanzarake baratweretse ingene bashobora kuroba n'amasaha agiye mu ijoro bazinduka ngo hakiri kakazuba hari izuba baraba kugira ngo bashobore kuja kuroba bwije hari amasaha bagenda donc 4 heures na 4 heures saa 9 uko aca bagenda kuroba rero kugira muzoje kuroba kugira tubimenye hariho umwana azi yuko ifi atazi ryari bayironka n'ubu nyene kurya basi hari umwana umubwiye ngo amata ava mu ikinga hari umwana atazi yuko amata ava mu manashimwe ko twabamenye. Okay, ubu rero tuzoja hehe exactement amasite tuzotembera na yahe? Okay, amasite tuzotembera tuzohera kwanza kuri tuzogira randonnée Nyakazu hama par après tuja ku mashuti hoho tuzohamana n'umwanya kugira turabe amashuti yacu kugira ngo dushobore turabe amashuti yacu hama par après naho tuzoca tugenda Igitega mbega ni muziki gituma mbabaye si uzoburi kandi Surubanza Surubanza plus ugu umuntu ashobora gusiba nk'ubu numva no mubwira basi iyo mariage wayisibishe basagire samedi yindi basi reka ndagutuye urati Nyakazu ngene hameze wereka kuhavuga ndaza kwereka amafoto ntugira ingorane reka basi ubu uko uzosiba ntuzosibye nuru oya nuru ategeza ku nuru kisiba kazi yako awezi kusiba ega barahiriwe
tuzokwereka amafoto tukwereka amavideo asha wowe niwo wa mbere rero Shasiba. aha Shasiba ubwo rubanza. je namwemereye ndaza kuyamwereka biheze kungene hameze Oya basi abantu nkunda vraiment no kuri ndayifuje gusiba. Amafaranga 100,000 deja bizi ko urondeye abagide bande amafaranga urayarenza. Kugira utembere intara zibiri. Urayarenza ko deja harimo na hotel. Nivyo gufungura harimo na transport aussi uzoburi kumwe n'abantu afise vibe nk'iya Rodrigue mama apana jeje nyene gusa hari n'abandi umva n'aba Sanchez mama we nyata hari umuntu yo kubaho kagusiba hariho igihe tuva igitega twari turi kumwe n'aba couple abantu bakuze uravyibuka ego tugeze kuri ni Green Park ego ibugarama muca mutanga gusara barabavye bakuze none twere tugenda gute Igo byange nawe nyene bahagurutse bako baravibing bari baratamba ifu sohora shifu kugirwa rimwe uronse umwanya wo kuryoherwa abajene batuma mu mutwe nawo ucu umujene byo gusaza bigaca bigabanuka rero nukuenda kandi nibaza ko umutarabira ngo mukeneye abajene gusa mukeneye abakuze mukeneye abana turabaje dukeneye abantu bose abana bose turabakira twebwe kubera kora nabo nyene birakenewe yuko babimenya baba bari kumwe n'abavyeyi bari kumwe n'abavyeyi kuko ihangiro ryacu ni ukwiga ni ukwiga kugira ngo dushobore kumenya kuko n'urya mwana wa 8 ans 10 ans azomenya ko yagiye ku mashuri kuko na wa wundi naragiyeyo mfise 8 ans voilà narajanye na basi bukeya voilà canke narabwiye mu gishora igitega naramenye ingoma bazikora gute hari n'abatazi yuko ingoma zifise amaparti kandi ugasanga benshi barakuze rero uzanye n'uwo mwana azokura akunda akaranga k'i Burundi azokura akunda akaranga k'iwacu azokura azi amasite touristique ego okay reka rero duheze tubabwira iki exactly bon tubabwira ingene bashobora kuriha cega numva mbabaye kubera utazoba uhari yo mpore basi bashika ikiganiro byanse ko gihera kubera utazoba uhari ndiko ndiyakira ndavyumvisha kubera ari 20 vyose kubera ari 20 vyose amfise ni anniversaire ya peshe yo uzokaza twashaka ahubwo surprise azoza acamenya ibintu vyinshi atarazi yige nawe siba urubanza rw'umugenzi ucenza ukwitwarira peci we ntaco wozosiga naho ingorane na peshe wenyine okay muvugerere mu Edo Payment nta kundi okay uko umuntu ashobora kuriha urashobora kurihisha ihera urashobora kurihisha inoti urashobora kurihisha ibebe urashobora no kuriha muri BBCI aho hose turafiseho ama compte si ugiye kuriha hariho numero twari twashize ku gaflyer kiwacu urashobora kunyandikira hama komsa nkaca ndakubwira ingene ushobora kuba woriha okay still mabigarukira kuri ya flyer iri kuri Instagram voilà cyane naho gashika kuri bureau yacu dukorera ngaha musi yo kwanda daye building ihera canke piscona aho bita banshi kwa Bosco bureau yacu ni C8 okay ivyatuwa turabihejeje nibaza ko mwavyumvise kibwirwa n'icumva cereko nikibona ntaguciriyemo wabuzi abazoza nico gituma mva abarundi tuvuga ati ngo ntarwe ntaguciriyemo kandi wanciriyemo afite ubushaka kwiyeskiza kubona ngo naguciriyemo nashaka kongeramwo ko shaka ma voyage yacu mu ijoro habara aka surprise abaza misi yose mbwira barabizi rero n'ubu mu ijoro kazoba gahari rero ubu rero kazoba kari special cyane abatameze nkanje bose baza kuryama fire night urumva ico bita fire night je nabihera nagiye kuryama nazi niyo muri oya vuga cette fois uzoza Jess nibaza ko azovuga ati nje ngiye kuryama zoze witeguye kuko a chaque fois twama dufise edition twama dufise kandi kantu kakabiki ubu rero karashushe koko rero kazobera igitega muri Renox vraiment abanyagitega bariko baraturaba abari Bujumbura karibu cyane ntibazosiba okay tugira tuvugane rero ku kintu numvise c'abantu bagurisha imipira yanyu batayifitiye uburenganzira bon je murabizi ko ngurisha imipira ya Visit Burundi mugabo akenshi iva muraba kuko je nta mipira nkora yabo nta n'abantu bose bayinkorera ntanga commande y'abantu bayintumye hamagaca bayinzanira mugana numvise ko hari abantu bagurisha imipira
iko yanyu mugabo itari logo yanyu itari exactement nkuko wowe canke iyi code iyi code nga itari exactement nkiko iyi nyene nibaza ko abazi gusikana amakode reka ndabibereke iyi deja ici soit igusha kuri Instagram canke ikagwa numero yabo ushaka kubaronkako mugabo izindi ziba ziriko code zidakora kugira mu bimenye ko ari bisuma mwamenye gute ko hari abantu bapirate imipira yanyu uko twabimenye ni kubera yuko nk'ubu uye deja hari abantu batwandikiye kuri Twitter batubwira ngo mwe muri ko muduha imipira ya pirate kwa tugiye kuraba ifoto dusanga umupira vraiment sitwe twawutanze sitwe twanawukoze umupira ntumeze nk'iyo twegwe duhora dutanga rero urumva uwo yari umunyamahanga ariko aratwidogera kandi burya umunyamahanga nimba washize ko iyo code nimba wagize iki wewe arazingana biraba voilà wewe nico kintu ca mbere yihutira kuja kuverifya naho rero twumvise yuko ntiyari umwe ntiyari babiri bari abantu bamaze kuba benshi ko aratwidogera turavuga tuti rereka turabe ico kintu uko kimeze ahubwo twe tugiye no kunawugura dusanga ibintu ariko barakora ntibibaho bariko batanga imipira ya pirate ugasanga bayihindukije iyi QR code ugasanga banditse ko ibintu bitari ivyo ugasanga urazi umuntu ashobora gukopya ozi agakopya na drapo y'u Burundi akayonona urashobora kwimagine ico kintu teye ubwoba vraiment voilà kandi ikindi naco ugasanga wewe ayikoze nabi atanze umupira wa pirate ejo bundi ugasanga umuntu ariko aridoga ngo mwaduhaye imipira ya pirate iki n'iki cyangwa n'ushobora gushika kuri bureau yacu ngo ndakeneye umupira nkamubwira nti umupira urahari reka ndawuguhe hama mu nyuma yaho tubejeje kuvugana byose iki amafaranga ngo yango nzogenda kuwukoresha hahandi naho ngo bakora ya pirate agacagira akanakambwira ngo kubera yuko yumvise ngo ari amahera make nambwira nti none kubera iki wogura ikintu cy'amahera make kandi hari cya original atumva nta difference nini ibihari urabyumva gusa twebwe difference cyase kuvuga y'amahera gusa twebwe tuguhaye ikintu cya original ugasanga rero umuntu ya logo bariko barayihindura même na drapo y'u Burundi please azi umuntu ashobora gukopya bikamunanira nuko akopya na drapo y'u Burundi akaja kuyihindura akayicurika umva ko atari ikintu kiba coroshe kuko ejo bundi twege byari sawa yuko umuntu akora umupira mugabo ntawonona sivyo kandi n'ikindi naco twebwe Visit Burundi c'est pas twebwe gusa tuba twigunganiye k'ikintu ariko dushaka gukorana n'abantu bose izo imprimerie ziko zirakora iyo mipira ni zize dugire partenariat amadukorana ntawe twigeze twanyina ntawe twigeze dusubiza inyuma kuko twe turi muri promotion ya tourisme umva turi muri promotion sinoca mvuga nti ngo nkorana na kana kaguza dukorana n'abantu bose batuganye bakatugira ati turifuza ko dukorana namwe si kandi après tout namwe bwe murakeneye kuronka dukeya tuva mu effort yanyu jewe ndazi ko hari abampropose kugira imipira nk'iyo yebe impira nababwira jewe zofuma nunguka dukeya mugabo basi contribue mu kigega ca Visit Burundi ko niyo ndazi nguvu ko natangura namwe ndazi nguvu mwatanguje ndazi ko ntaco mugaye ntaco mwinjiza ni juste kugira ngo mushe gupromotinga igihugu mwasizemo inguvu zanyu ko avamwe imipira ntiyari hari ego avamwe bw'i brand ntiyari hari ihari kubera mwemwe mwahagurutse muravuga ati katuje hamwe dushoye kugira i brand ubunye brand yambagwa mu bihugu byose byo kwisi voilà kuri kino ne abantu bumva batoshigikira izo nguvu zanyu batoshigikira iyo initiative yanyu je vraiment ndabashigikiye na gato kuko ni ingya y'umugayo wunguka duke mugabo wumve ko utaciye maboko abandi utaciye nguvu abandi ego nizere ko abantu babikora bagiye kubihagarika ni babarondere general barondeye ntimigeze mungora brisa ntagorana nkeni mugorana imipira bayikeneye bayinsanza hondi nda telefone ati muzanire imipira yemeze ukubundi bakayinzanira ko kimwe umva naho ko bari kamwe naho ko bari kamwe tugagusanza ho voilà namwe nibaza ko bazoborohereza audio yo mu baca intege cyangwa mubononera mutanga ibintu bitari vyano na brand yabo bikono na brand y'igihugu vomye mwemere muge make mugabo muge ibintu injyanye ne ya yukuri sino umuntu azi ashaka umupira arugura amafaranga yose wabwiye je vous dis bien uyu umuntu ashaka je barabane gose vrai oya ndababwira ati je bawumpa kuraya ndakeneye ko bunguka mugana ndakeneye kunga dukeye naya kandi umuntu aza kugura awukeneye donc nituzimba ori yo kuja kugura umupira wa pirate ofuma
urenza akayo ni makiya maninga ngo ari nka 5 mbira ngirango ni dukeya turenga kugira ngo uronke ikintu cyiza voilà rero imipira iri ahantu hatatu gusa kangenda havuze ya original bien sûr cyane gose iri iwanje muri Salon Boutique ikaba kuri biho ya Visit Burundi no muri wakawaka naho hatatu honyene ahandi hose muzogenda mugasanga iyi mipira muzomenya ko ari imipira ya pirate atari imipira ya original yaba anye rero ikanda bateye integeje courage kugira ko tunabwiye abantu baba imprimaire asha mamanza yo mugiye kuza munayitaba vraiment kuko sinumva ingene ushobora gukopya ikintu c'umuntu ukaconona vraiment oya none gashaka akabigira kabizi Kagiboga karitse cyane gose ndazi migani piti yangu Mama Siren anyways inkuru zarizo mugabo nyamukuru mwazumbise nyamukuru cyambere nuko mwese le 20 mutuza mugatembera ubone mugatembera namwe nabandi baje no nundi gwaruka mukiga kahise ku Burundi mukiga ama histoire y'u Burundi mwibaza ko muzi mutazi parce que uhageze hajyana usanga uvuga ati Ibintu kumbe nuko bimeze wowe baza ngo warubizi ntavyo waruzi hama ikindi naco nuko abifuza imipira twababwiye hano mushaka kwisanga ni muri Salon Boutique muri akabaka no kuri biho ya Visit Burundi aha kuri ihera ahari inzu building ihera ego canke kwa boss manutse gatoya kuri akeza canke kwa maza uramukanya kadadaye ego voilà ni vyo reka ndabashimira merci beaucoup wakoze cyane mwakoze diaspora tuzosubira tugiye Dubai kawaida ndabashimira mwese mwadukurikiranye no kuri turabakunda cyane abantu badukunda badushigikira muri fidele ku biganiro byacu Imana bahezagira shikare kubagumiza hafi yacu tugumane dukundana hanyuma ibyiza biri imbere bye bye Siren Vibes TV